Thank you, sir. Good morning. Okay. Yes. 10K. 10K. Good morning. Morning, ma'am. Thank you. Good job. Ano? Ma'am, ay, sana ko. Pero hindi pala. Congrats. Morning. Thank you. Ay, awan na. Yung entrance kaya da. Entrance. Grabe. Nice job. Entrance. Eh, kung 42. ano, lakas ni mama. Nice job. Kanina pang alas 12. 42 ka, 21. Ito po. Ayun, napuyat na si ma'am. Sige po. Thank you. And nice job. 21. Parang di ka naman pinawisan, ma'am, sa tuwing. Pang madaling araw, alas 4. Ay, alas 5, alas 12. 12. Pulikat na yata si ma'am. Tuhod po. Thank you. Alright. Nice. 21K. 21, 1 2 more kilometers. Only 2 more. Nice job. Lakas pa, sir. Hindi na doon din eh. Pasyar na talaga. One. 2 more kilometers. Hindi ay pag-ikutan eh. Nice job. Oh, thank you. Good job. Kapitan ko na. 21. Nice job. China. Amerika diga iko. Malapit na. Dalawa na lang. Ano na nga gusto ko ta. Thank you po. Malapit na. Amerika ako na. Siyempre agpa pa yan. Thank you, sir. Thank you. Malapit na. Mga dalawa na lang. Ito na huli. Thank you, bossing. Oh, pagka magkita sa jogging sa highway no aldaw. Mabugpudot pa. Likat. Ay, wala din. Last 2K. 21K ah. Finish line na. Dapat 42. Oh, 42, meron pa 42 ah. Alas 12 Puyat na pinakawalan. Puyat na to, napuyat. Biro mo, alas 12. 21. 21K. 3 kilometers lang to, 315. Sangapulo. 10K di kawan. Tapos na yung sale. Okay yung pasyar?